Maranatha, Señor ta biniendo! Sinku di yüni, E establesimentu di e imágen di e bestia. E ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba. Revelashon 13, versíkulo 14. E imágen di e bestia lo wòrdu formá promé ku e tempu di probashon sera, pasobra e ta di ta e gran tèst pa e pueblo di Dios, dor di kua nan destino eterno lo wòrdu disidí. Den Revelashon 13, e tópiko aki ta presentá klaramente, I mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera, i e tabatin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera dragon, i e ta ehersé tur e outoridat di e promé bestia den su presensia, i e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia, kende su herida fatal a wòrdu kurá. Despues e poder ku ta obra milager ta wòrdu revelá, i e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba. I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. I e ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabu, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta, i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Esaki ta e tèst ku e pueblo di Dios mester haña promé ku nan wòrdu seyá. Tur ku proba nan lealtat na Dios dor di opservá Su lei i ninga di aseptá e sabat falsu lo para bou di e bandera di Señor Dios Yehova i lo risibí e seyo di e Dios bibu. Esnan ku entregá e bèrdat di orígen selestial i aseptá e sabat di djadumingu lo risibí e marka di e bestia. Miéntras ku e lastu gran luchanan di e iglesia a wòrdu mustrá na Juan, a wòrdu permití tambe pa e mira e viktoria final i e liberashon di e fielnan. Mirando mas ayá di e huma i e bochincha di bataya, el a mira un grupo riba e seru di Sion ku e Lamchi, kendenan tabatin, na lugá di e marka di e bestia, e nòmber di e Tata skibí na nan frenta.